Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Menim adım Elmaz. Bugün menim keyfim pek güzel, çünki azbarda pek güzel ava. Küneş parılday, ava sıcaq olmağa başlandı. Quşçıqlar ötey ve menim içim bu güzel duyğularnen toldu. Demek ki, baar keldi. Bu yahşı habernen men sizni hayırlamağa isteyim. İsteyim. Bugün ise, sayğılı dostlar, biz qurabiye yapacamız. Başlaymız. Qurabiye yapmaq içün Kerek olğan malzemeler, 150 gramm şeker, eki yımırta, 250 gramm un, soda ve 200 gramm sarı yağ. Başladıq. Birinciden, sayğılı dostlar, yımırtanı şekernen qarıştıracağımız. Yımırtanı beyaz olğana qadar qarıştıracağımız. Soñra ise içine sarıyağnı qoyacağımız. Yımırtanı yağnen qarıştıracağımız. Endi içine sodanen unnı qoşacamız. İşte, sayğılı dostlar, endi hamurumız azır. Endi hamurnı açıp, şekil berecekmiz. Endi, sayğılı dostlar, daa evel qızdırılğan fırınğa qoyacamız ve on beş daqqa bekleycek. Pişken soñ, üstüne mümkün şeker tozunı sepeyemiz. İşte, sayğılı dostlar, qurabiyem azır! Aş tatlı olsun! Ve qoyuñız layki ve yazıñız.